ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطعون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pẽgd fãa gilli bee ne Wẽnnaam sẽn yaa bõn-naandsã naanda, sẽn yaa bõn-naandsã gʋʋnda. D pẽgda Wẽnnaam, d kota Wẽnnaam sõngre, d kota Wẽnnaam kãnegde, d kota Wẽnnaam pa-sõngo dĩinã pʋga. Wẽnnaam sẽn kãneg ned nina, yẽ soab la kãnegda Wẽnna kãnedõ. Wẽnd sẽn menes ned nina me, yẽ soab la menemda Wẽnna zãagd ne menengo. Yãnda la wot poode d maanda kaset n tabende ned sũ-yã la d zelma soab ka be sẽn tʋʋm ne hakɩɩk n tɩ ka be rẽn la Wẽnnaam. Wẽnnaam yɛla a yembde lagm n tagsd ka be ne pa tar paga, pa tar biiga, b tar lõnd sõm taaga, b tar ges n taage. Yẽnda loogr poore le maanda kaseto d zug soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, a yaa Wẽnnaam yemma, leb n yaa Wẽnnaam tõn-tooma. D kot Wẽnnaam tõna pʋʋsa n telga a ne a zak rãmba la a sahabse la ned wa neda sẽn na n pɔgb ne madgde kal n na n tʋg n tõke dĩinã rolb daare. F fãa yɩ loogr poore d pʋʋsa taaba ne lislaangã pʋʋsem kot tɩlgre la yʋlsgo la albarka n kõt taaba. Wẽnna tɩlgdo, Wẽnna yʋlsdo, Wẽnna maaned fãa yilla barka. Relle woto fãa yɩ loogr poore d pʋʋsa taaba ne lislaangã pʋʋsem n kot tɩlgre la yʋlsgo la albarka n kõt taaba. Wẽnna tɩlgdo, Wẽnna yʋlsdo, Wẽnna maaned fãa yilla barka. Relle woto ne yaa Wẽnnaam segl sõngo soab ned sẽn lomse la kod-rũndã zaabrã sẽn yaa tẽne n zemsde ne Moharrama a rasem 63. Nabiyaamã hijra yʋʋm 1444. N zemsd ne zɩɩwã rasem 68 yʋʋm 300. La yʋʋm 44 yʋʋmde rel yaa woto n daar zaabre la Wẽnnaam maan segl sõng n kõdo tɩ le paam taaba Masjid Mohamad bin Salih bin Usaymin rahimahullahu taala wa gafara lah na n le sõs ne taaba ne Wẽnnaam ga-foagl la sẽn yaa Alqur'ana tafsiri d bõosd Wẽnnaam t'a a yelgd a ne rãmb n kõdo d bõosd Wẽnnaam t'a a yelgd yõ-yã n kõdo d bõosd Wẽnnaam kãnegde d bõosd Wẽnnaam tabnego la d bõosd Wẽnnaam segl sõngo tʋʋm-sõmsã fãa gill pʋgẽ f fãa loogd poore d sõsga ket n yaga ne Surat Tauba d sõsa ne taaba ra be poɩne tɩ n yals ayar 170 yikd rũndã ayar 114 na n leb n kẽngẽ soaba sẽn yols n kõdo yel aya kãngã sɩngdame Wẽnnaam koɛɛg sẽn yeele وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رهبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. وللآية الكبرى لا بيلانية لا وتونة تي آية كان موسى أفوق دلمي ني آية لني هندان تورا بدي واني نهم بيا كوا بوني وتواو العطف للي وعلى الثلاثة الذين خلفوا أيا معطوف ني آية لن وين مسن لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة الأسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وللي وين يمسون وانسك آية كان نبي مزغو قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرمه الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون. الآية كان هسيق من النبي ندب رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل المدينة وإن النبي صلى الله عليه وسلم أبرسمي من دين دمبا ومن حوله من الأعراب النبي نساء كارغن غبوبا سنيي أعراب رم نساء هنتوبن كين الإسلام على الجهاد جهادي زغو Abiyama pirisame ne jihadi la leban ko kibade tiɲɛ ratame nan tɔgɔn zabe ne rum damba wa kana la yuridu ghazwatan illa warra bi ghayriha la nabiyama da payi ntul zabe nan zabe rilla me to bede ne bon zingato b pa sakde n tog sahab sã vẽelga b sẽn debd n na n tɩ tʋm bũmb yã ye b pa togsd daare b pa togsd sore b pa togsde sogla sẽn yaa toon ye sã n pa yikda daare tɩ rẽ fãa yaa sẽn na n gũusi bɩ wa t'a ra wa paam kibara ye b sã n togs yikda daare la b togs sor nina b sẽn na n yi bɩ wa tõe n bẽdame. Rel Wẽnnaam nabiyaamã a ra pa togsd ye, a tõe n yɩɩme n dɩk rɩtgɔ n kẽne n zãage wa wẽnem na yɩ goabga tɩ rɩ fãa yaa gũusgo ne bɛ wã sã n pa zab kãngã Tabuk. Yẽ Wẽnnaam nabiyaamã togl wilga sahabsã vẽenega mam digda Rome na n tʋg n zab ne sẽn mik tɩ Rome bɛɛbã yaa wʋsgɔ, b sõorame leb n yaa wʋsgɔ. Relle ratame soglg sẽn be tɩ ned fãa sogla meng sõma. Rẽ kɩ tɩ Wẽnnaam nabiyaa sa sallam zab kãngã wã solgr ka be m digda Tabuk, ned fãa soglga a menga. Relle tɩ nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam yaool n kõ padẽngã ne padẽnsã rãmba pãn-komsdmã rãmba nao n ka n kẽnda nin n ka be rãmba talem sẽn be neb rãmba pagba kom-bãando bãmba min ahli l-adar yaa padẽnsã rãmba. Wẽnnaam nabiyaamã a padma nin-bãmba rãmbã yaool n na n yɩ ne sẽn kella mosã n kẽng yɛy ne Tabuk. Relle neb n pa Madin pʋgẽ wã mosã tɩ bãmba yaa ahlu nifaq munafiqsa tɩ padẽng sẽn yaa vẽenega ka be ne b ye. B tara laafɩ, b tara tõogo, b tara bõn-zob-modse, b leb n tara pãense la b kell n pa Mandin pʋgẽ n pa sak n na n yɩ lagm Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wassalam n kẽng Tabuke. Tɩ bãmb pʋgẽ wa me yaasa neb me n pa be tɩ bãmba yaa limaang rãmba, b pa munafigse la a soetaan n yuusba tɩ b kell n pa Madina n pa lagm Wẽnnaam nabiyaamã yiibã pʋgẽ ye. Tɩ nin-bãmba yaa neb a tãabo, b tigsda neb a tãabã yoore ne gom-billa yembre Makka. B sã n yetɩ Makka yaa neb a tãabo, miimã yaa Alla Murara ben Rabi, tɩ Kafa yaa Alla Kaab ben Malik, tɩ Hawa yaa Hilal bin Umayya. Na yẽl tɩ fo tigs b yoya n da wã yĩme fo sã n yetɩ Makka neb a tãabã gilli fo sẽn pʋda. Bala harf fãa sɩngda ne ned yoore: Murara ben Rabi, Kaab ben Malik, Khilan ben Umayya. El nin-bãmba b tãaba min ahli liman yaa limang rãmba la soetaan yaa bɛs yẽ ãdem-biiga. Wẽnnaam nabiyaa sallam sẽn wa yaa prɛ n na n looge Kaab ben Malik a yetɩ n yẽnda Wẽnnaam nabiyaamã yiibu sallallahu alayhi wa sallam tɩ yẽta m na n yikame n sogla n pa yik n sogle b paam kiba tɩ b taa zĩiga zagla tɩ yetɩ m sã n zom bal yaa a yem na n paama b lame. Relle a gada m na n wa m na n wa m na n wa hat tɩ Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam wa tog n looge sorame yaa sor sẽn wogma Mandid ne Tabuk yaa kilo tusri tɩ yaool n yaa yʋgma. D bãngdba makdame ne yʋgmã wã kẽnde yaa wa kiuugã tãab yɛɛlge kilo tusri leb n yaa wãnkat me sẽn yaa toogo. Wĩntoogã zabdame rɩɩb ka be sɩl pãn t'a pa pidi. El sahabsã loogame tɩ Kaab ben Malik. Ne tũud n tagsã ket n be Madin pʋga. Yẽ wa n yɩ Madin pʋgẽ mosã n na n gilge. Yẽ pa yã Madin pʋgẽ sã n pa neda ma'lumu nifaq, b sẽn mi t'a yaa munafika. Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam sẽn pʋd b rãmba tɩ yaa munafɩgsa, yaa bãmba le segd Madin pʋgẽ kɔ. Sã n paas sẽn mi wa seg biiga, wala seg paga, wala seg zoangã, wala seg ned naoor sẽn ka be, yaa pa dãmsa rãmba tɩ yẽ yaool n tara laafɩ la leb n tara bõn-zoamdga, a leb n tara pãnga. A rãng n bãngame tɩ yella pa zemse. B dẽ n pa Madina yaa yẽ paa ne Allãmba koms rãmba la neb nins sẽn pa tar tɩ poode tɩ Wẽnnaam nabiyaa sallam kẽng Tabuk n lebg n wa. Nabiyaamã sa sallam me sũnna, a sã n lebg n wa, a rãngd n kẽnga miisdẽ tɩ b maan dakaarã yiibu la yaool n kẽ a zakẽ. El Wẽnnaam nabiyaamã sẽn wa t'a miisdẽ wã n pʋʋs dakaarã yiibu, jaahu lmuadhirun, padẽnsã rãmb waa nabiyaamã nengẽ mosã. Ned fãa wat ne padeng nina sẽn gɩdg yẽnna t'a pa yi n lagme kẽnna. Mam da tara bãada, ay, mam da pa tar laafɩ, ay, mam zaka rãmb n da ka tar laafɩ. Ned fãa wata ne a padengã tɩ Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam a kõt b padengã. La Ka'ab ben Malik ne Murara ben Rabi ane Hilal min Umayya bãmb kell n zĩig wotone n bala b pa sak n na wa Wẽnnaam nabiyaamã sa sallam taoore n wa padme ne padeng sẽn yaa zɩd n ye. Bala bãmb menga miime tɩ bãmb menga tara laafɩ. B pa sake n na n wa yag zĩni Wẽnnaam nabiyaamã taoode n kɩs padeng sẽn pa sɩde. B leb n pa wa ne dalil me Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam taoode ne sabab ning sẽn kɩt bãmb pa ye. Donc mam kell n paa woto bala n zĩ rẽ ket Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam a pa reeg bãmba padengã ye, a leb n pa reeg b tuubgame yaase. Bade dalil baa yen tãa ka be. Hat tɩ Ka'ab ben Malik wa yeele yẽ menga wa n datame n na n kẽesa meng yella tʋʋm pʋgẽ n tʋg n yag zɩɩdẽ kɔ. L bãmb tʋg n yeele Wẽnnaam nabiyaam vẽeneg bala tõnd yẽ wallahi bũmb pa gɩdgre, d tara bũn-zomdse, tara laafɩ, bũmb baa fɩ pa gɩdg tõnd ye. Ala d paam bala rel b kẽngame tʋg n maan wãna n tʋg n sake b mens zutẽ ne tudg nina bãmb sẽn kẽ wã tɩ Wẽnnaam nabiyaa sa sallam tɩ sã n yaa woto yãmb yella bee Wẽnnaam nengẽ. Sẽn pademba b zɩɩd n beeda padengã bãmba yaa toode. Sẽn wab ne padense b padem b lame bãmba b nengẽ wã pa woto ye. Tɩ Wẽnnaam nabiyaamã tɩ yãmb yella bee Wẽnnaam nengẽ. Tɩ nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam a na n kɩ tɩ b wãagba rasem 50. Rasem 50 wã ned pa gomd b ye Mandin gilla hal n tʋg n tãag bãmb mensã zags soben-dãmba pa gomd b ye. Hilal bin Umayya paga yik n wa Wẽnnaam nabiyaa sa sallam nengẽ wa yel Wẽnnaam nabiyaa sa sallam yaa Hilal bin Umayya a yãbame t'a pãngsa n dat n kos la sori tɩ sã n sakdame yaa bõmb tɩ sõgna a yãbda wĩntoog wa yãbda yʋngo yaa yãbd bala. Tɩ Wẽnnaam nabiyaa sa sallam tɩ yel ka be la shart n be be an la yakrabaki yaa ra pẽneg fo ye kẽed n tadda zĩndi rasem 50 tɩ bãmb gilgd wotone n bala n maan tẽngã pʋga ned pa gomd be. Sã n yẽ zãma n wame zãma wa yikdame ned fãa tara zak kõom bala bãmb gilgda woto bal kɔa. Hal n tʋg n tãag wãnkat nina mosã Wẽnnaam sẽn na n siki b tuubgo yɩ fajir pʋʋsgɔ la Kaab bin Malik tɩ yẽ yiime n pʋʋsdẽ a sãmando yẽ wa n wʋmame mooneg sẽn moon n boole yaa Kaab ni Malik abshir Kaab bin Malik noog f sũure tɩ f tuubg ayar sigame ye ne nina sẽn wa ne kibada n wa taas yẽ wã yẽ kell n pidga a fũuga n kell n kõ ned sã n wa maan fo neere wala wa n kʋb la kiba sẽn yaa kiba noogo fo me sõmba me maana soaba karaam el mooka b sã n da tʋm biiga ne kũuni t'a tʋg n kõ neda a sã n tʋg n kese neda yalsda biiga yalsem kẽlem wa ba yaa wakir piiga wala wakir pisi n kõ biiga tɩ yẽ wilgdame t'a waooga kũunã a sũur yɩɩ noogo ne kũunã yẽ me tɩ togse mam tog n taasame la b maanem la kũune hat tɩ sãnda kũun kãngã sã n pa maane tɩ biiga sã n leb n wa nug zaala a yetame t'a lebg n kẽng tɩ re tɩ a tudga zĩiga fo pa mi bũmb sẽn yaa bũn-tɩrgẽ wala togr n deegame tudgame kɔa fo pa wao kũunã kɔa wala baa paoode fo me keoodame kɔa yẽ pidga a fũug n kell n maan wa n kõ neda kɔa na n zeema sã n yiblg Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam Wẽnnaam nabiyaamã ra pa gomda be Wẽnnaam nabiyaamã ra pa gomda be ges nabiyaamã sahabsa b nonglemã ne Wẽnnaam nabiyaamã sã n yaa nina yaa Wẽnd n yɩlg maam wa fo na leb n kẽng nabiyaamã nengẽ ned sẽn yetɩ b wã tõndo ra sẽn pis nu pa gom ne tõndo d Kaab bin Malik t'a tar yam leoogo ne Wẽnnaam a sẽn tʋg n taa Talha bin Ubaidillah yẽ n yik n sɛga mobga a t'a zoe n bãng tɩ yell malgme t'a ta tɩ Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam karemda aya kãngã wa ala salasati alladhina kullifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahubat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayh thumma taba alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabu ar-rahim rel nebã tãaba tuubgu aya la sẽn siga wala ned sã n fasma gomda sõma neb la b rãng n yaafe tɩ rãng taoore neb la b rãng n yaafe tɩ rãng taoode n yaool n lak bãmba b tãabã mosã n base n pa reeg b tuubg kɔ bd aya ning sẽn dag n taoora yeelame tɩ wãna yeelame tɩ bõe لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار. يبيني يا ولم بهمم موسى كيرينغا باجي بام يل بي وين نام نينغ وين نام بو بامبا نه ميك بام مينغا بادن كابي ايب زين نب زعسم بد نبي يام ليو بالا تي بونزو مس مياو مي كعب بن مالك تي ترى بونزو مس ييبو سيلفانتا مي بيبي يبيني بولين آية رمان موسى وعلى الثلاثة أي وينام لبن توبة مي لا يافن بسي نبتا بزبو الذين نبني سبا خلفوا أي أخروا في قبول التوبة. أبهن يولو برمبا توبوا ريغري أبسن يولو برمبا توبوا ريغري وينام يافا بمي إلى وعلى الثلاثة الذين خلفوا اللي تخلفوا أمانة تنولغمي أمي ستندغي ينكين زبلاهوا أمانة پوايا نير لپاراتي أبراتا نيرا أبراتا مالغدا لا سويتان هي بيو مسا يين يوسف رنكيت بيت خلفوا مبيت وانا تحلفوا بدي بساني تتحلفوا يه أمانة أبوسون بالات نيري أبالات مالغدي. Yet wẽnnaam yetɩ wãna: wa ala salasati alladhina khulifu hatta iza daqat alayhim al ard, hal n tʋg n tãage tẽn-gãngã sẽn wa n weoog neba, tẽn-gãngã sẽn wa n weooge neba, bima rahubat, ne tẽn-gãngã yalmã fãa yella, ay maa si'atiha, la b tẽn-gãngã yalmã fãa yella, tẽn-gãngã weoogb la bõe yĩnga, li aradi nnasi anhum, ne nebã sẽn gudg kulga n yɩba. Ned pa gom nebe, b kom-dogds pa gom neba, b zags sob-n-dãmb pa gom neba, b rog pẽtb pa gom neba, zĩnd-n-taas pa gom neba, yags pa gom neba. Ay, bãmb kẽnda woto bal kɔa, wala bãmb kẽnda woto rasem 15 tɩ b kẽnd woto bal. Wa daqat alayhim anfusuhum, tɩ weoog neba b yõyã yõe nina b sẽn nongẽ la b sẽn zɩsgda vɩɩmã meng wa n weooga neba, tɩ pa leb n noomẽ ye, vʋʋsmã pa le noom ye. Wa dhannu, tɩ b paam mang n wãka, wa dhannu amana wa aykanu, b paama bãng n wãka an la malja'a, zoees zĩig ka be ye, gadb zĩig ka be ye, bẽgdg zĩig ka be ye, min Allah, n yi Wẽnde, illa ilayhi, sã n pa Wẽnnaam neng n bala. B wãaga b tẽebo ne bũn-naandsã fãa gil kyap, bũn-naaneg baa yen tãa pa leb n bee n tõe n maneg bãmb yelle, la b rɩk b sũurã mosã n yaglg ne Wẽnde. Yẽ yen tãa mosã n tõe n yʋlsba, yẽ yen tã n tõe n yaaf n basba, yẽ yen tã n tõe n wilg bãmb yella. Ala Wẽnnaam me segl sõnga ne a yem-sõmsa yaa woto, ya keelmã wãnkato la Wẽnnaam yʋlsgã wate keelmã wakato wãnkat nina yãmbã sẽn wãaga tẽebo ne bũn-naanes gil kyap sẽn be tẽn-gãng poor zug, tɩ b pa na n leb n welg yẽ yella, pa na n le tõog n malg yẽ yella. Wãnkat kãng le Wẽnnaam sõngrã wat mosã. Wa aykanu idan wa dhannu amana wa aykanu an la malja'a, malja'a yani la mafarra wala mu'tasam, b pa tar zoees zĩnsẽ, b pa tar tikr zĩiga, b pa tar bẽgendg zĩig ye. Bẽgendg zĩig yaa bõe? Zĩig fo me sẽn tõe n zoe n solg tɩ b pa yãnd f ye, yẽ soaba ka be. Min Allah, n yi Wẽnde, illa ilayhi, sã n pa Wẽnnaam neng n bala, rel pa tar kõom zĩ ye. B saagra mosã la b tẽebã fãa gilli lebga zĩiga yem mosã, yaa Allah nengẽ, Wẽnnaam nengẽ. Summa taba alayhim, rẽ poorẽ mosã Wẽnnaam maana b la segl sõngo ne tuubgo, liyatubu, bõe yĩnga tɩ b kell n duumi tuubgã zugu, la b kell n tẽeg tɩlga tuubgã zugu. Liyatubu amana liyastamiru ala taubatihim, bõe yĩng tɩ b kell n duumi tuubgã zugu, wa yastaqimu alayha, la b leb n tẽeg tɩlga tuubgã zugu. Inna Allaha, d bãng t'a ad Wẽnnaam yaa huwa tawab, yẽ la tuubg reegd soaba wʋsg wʋsgo de tawam sigat almubalaga, yani kathiru qabul tauba, a reegda tuubg wʋsg wʋsgo. Arrahim, la leb n yaa nin-bãan zoata. Kɩɩme tɩ Imam Qayim rahimahullah yẽ wilgi tɩ taubatul abdi bayna taubataini min Allahi subhanahu wa ta'ala, yam tuubgo a bee Wẽnnaam tuubgã yiibu sʋka, yam tuubgo a bee Wẽnnaam tuubgã yiibu sʋka. Y sã n ges aya la Wẽnnaam n wãna: summa taaba alayhim liyatubu inna Allaha huwa tawabu arrahim. Tuubugã goam wa naoorã wãna tãabo el yam tuubugu a bee Wẽnnaam tuubugã yiibu sʋka. Summa taaba alayhim wa mosã amaana Wẽnnaam maaneb la segl sõngo, aw Wẽn maana segl sõngo b zugu ne tuubugu ba de ãdem-biig kɩɩs Wẽnde la a leb n tuub n leb Wẽnnaam nengẽ wã, yẽ Wẽnnaam segl sõng la rella. Pa nebã fãada Wẽnnaam maan segl sõng ne tuubu nina kɩɩsda Wẽnnaam n kɩɩsd Wẽnde n kɩɩsd Wẽnde. Wẽnnaam pa maana segl sõng ne a tuube hal n wa tɩ wẽn ki ne a wẽn-kɩɩsgo. Wala rel fo mengã paam n tuuba, yẽ mengã reng yaa Wẽnnaam segl sõng la rella. Rel summa taaba alayhim, a maana rẽ poorẽ Wẽnnaam maana segl sõngo b zugu ne tuubgu. Bõe yĩnga? Liyatubu, bõe yĩng tɩ b tuub kɔ. Segl sõngã sẽn paama yaa sẽn na yẽl tɩ b maan wãna tɩ b tuubi la b kell n maan wãna la b tabende tuubgã zugu la b tẽega tedga a zugu. Yaoole tɩ wãna inna Allaha la d bãng tɩ ad Wẽnnaam huwa tawab, yẽ la tuubg reegd soaba wʋsg wʋsgo, arrahim, la d me yaa nin-bãng zoata ne yam wa yam fãa gilli sẽn tuubi lebsa meng Wẽnnaam nengẽ. Wẽnnaam yeegda lame, Wẽn yaafdame n bas tɩ loogã yĩnga d gomda maana la woto. Rẽ poorẽ tɩ Wẽnnaam yaool n yeel mosã yaa: ya ayuha alladina amanu ittaqu llaha wa kunu maa asadikin. Taoore ned wa ayat kãngã zugu, surat at-Tauba, d kõ vẽenem tɩ Abdullah bin Abbas a ra boonda sura kãngã tɩ bõe? Suratu Alfadiha, yãnde sura. Bad yãmb sã n gese wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum, yaa Allam la b sẽn gomda munafiga sa be sẽn yɩ munafigsã pʋga, be sẽn yɩ munafigsã pʋga, be sẽn yɩ munafigsã pʋga, hal n digd sʋʋrã wa baasgo ya munafiglem yell. Bala el munafiglmã pa tall pẽka ayɛda sẽn pa vẽes n kõ vẽenemã zugu yẽ. B goama, b tʋʋma, b na-kẽnã, b alhaal dãmba ne Wẽnnaam nabiyaamã, a ne Wẽnnaam nabiyaamã sahaabse, wẽnda fãa gilli vẽenemã kõome kɔa, vẽenemã kõome. Rel sã n yaa woto d ket n yẽkda taaba tɩ karen-dãmb ninsã fãa sẽn looge sʋrata Taoba pʋgẽ, d kõ vẽenem n yetɩ lislaangã, lislaangã sẽn yaa Wẽnnaam dĩinã hala rogmã wãnkatẽ n tʋg n tãag rũndã yibeoogd sẽn zĩ wã. Lislaangã pa paam defɛt zĩig baa yen tã tɩ pa tũ ne munafɩgsã nugẽ ye. Ned fãa tags sõma n gese lislaangã sẽn tʋg n paam n defɛt zĩig ning fãa gilli. Yãmb sã n veese, yãmb mikdame tɩ munafigsã nus n be beene. D dɩk bilgre Osde bũmb yẽ sẽn paam lislaamba Osda yaa Abdullah bin Ubay ibn Salul. A pa zĩ tɩɩd wɛ, a pa zĩ tɩɩd ye ne a poorẽ dãmba. Rel bɛ wa pa yeng la be ye, bɛ wa bee zakã pʋga. Rẽn kɩ tɩ sãn ne rũnnã tõnd ket n paamda defɛt bala. Yel wa yel sẽn na n wa paam lislaambã fãa zob-boka mikdame tɩ yaa lislaamda zakã pʋgẽ dĩin munafigse sẽn be lislaangã pʋgẽ n tõkd n mengã ne lislaango la b tõkd n mengã ne pʋʋsgo la nu-loeere la zaka. Yaa bãmb n tẽeg n nugu n kõ Allamba dĩinã bɛɛba la kɩf-n-dãmbã tɩ b kẽ lislaangã pʋgẽ n tʋm b sẽn dat yaa woto n bal kɔ. Wala d sʋʋra kãngã a yẽkda tõndo tɩ d maan gũusg wʋsg kɔ wãnkat la wãnkat fãa gilli. Dĩinã sã n wa na n paam zu-loɛɛ fãa bɩ bãng n sa tɩ yaa dĩinã pʋgẽ munafigsã nusẽ la paamda. Bãmb n tẽeg n nugu n deeg bɛ wa tɩ yel ka be sã n yõk tɩ b na n defãnda meng bɩ b defãnda n paas bade bãmba bee zakã pʋgẽ wɛ n tõkd b meng ne zaka la b tõkd b menga ne dĩinã kɔ la b yaool n gom ne bɛ wa zɩlemde la b sõngd bɛɛb woto me la munafigsã yɛlsgo ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam. Rel Tabuke yẽ yɛlsg ne b sẽn yɛlsa la rel b paa zagsẽ n dat tɩ Wẽnnaam nabiyaamã sã n kẽngẽ bɩ yell tʋg n sã d kot Wẽnnaam wẽnna maana fãa gilla segl sõngo. Yel sẽn pa sãam hal rẽenemã yaool n me pa na n sãame aye namsg n be ka ye. La lislaangã bala n na n wile ba tɩ kɩf-n-dãmb na n yã yõ tẽgde ay lislaangã bala n na n wile wala sɩd namsdame ka ye la pa kiid wɛ la a tõe n namsame la yãmb pa tõe t'a ki wɛ bala yãmb pa tõe t'a ki ye dẽnd d kota Wẽnnaam Wẽnna sõnga dĩinã Wẽnna sõnga dĩinã idan rẽ poorẽ tɩ Wẽnnaam yaool n sagl mosã la a pilsi tɩ d fãa naag taaba n yɩ wa nin-bãmba rãmbã Ka'ab bin Malik, Khilan bin Umayya, Murara bin Rabi bade bãmba yaa sɩd rãmba b pa sak n wa Wẽnnaam nabiyaamã taoode ne zĩr-n-beed padeng ye b sẽn wa b wilgame a tõnd yẽ d paa zags n yaa sɩda la padeng ka be wala d tara bõn-zomdse tara sɩl fãa t'a bũmba fãa be be lame n kollod masã Wẽnnaam nabiyaam sẽn na n bʋ bũmb neb zɩg n kɔa d b yɩ sɩd dãmba b mens n kɔa tɩ Wẽnnaam tɩ ya ayuha alladina amanu yaa yãmba neb ninsã sẽn kõ sɩda ne Wẽnde ittaqullah zoe Wẽnnaam wa kunu la yãmb yɩa ma assadikin lagm sɩd rãmba yɩ sɩd rãmba y goam pʋsẽ yɩ sɩd rãmba y tʋʋmã pʋsẽ yɩ sɩd rãmba y alhaal dãmbã fãa gill pʋgẽ d kɩtɩ Omar Abdullah bin Omar a yeelame tɩ wãna wa kunu ma assadikin n yeelame tɩ Muhammadun wa ashabuhu tɩ yaa Wẽnnaam nabiyaamã ne a sahabsa a yɩɩya n lagem Wẽnnaam nabiyaamã ne a sahabsa lem la lake yela ya ayuha alladina amanu ittaqu llaha wa kunu ma assadikin zoe Wẽnde la yãmb yɩ lagem neb ninsã sẽn yab sɩd rãmba tab n sɩda zugu sɩd yaa fãagde alhaal sẽn wa n tʋg n yaa to ne yɛmma yɩ sɩd soaba ba tɩ fo neeme tɩ f sã n tog sɩda na n yɩ toogo fo n tog sɩda tɩ sɩda manjatun ya yib zĩiga bãmba sɩda n fãagba b sɩda n fãagba la b namsame b pa namse b namsame rasem pisnu la b vɩɩmã dĩin pʋga wa kĩinã n gilgd woto bal kɔa goam kai niigã kai yel buud baa yen tã ka be tʋmd n taar ka be yell b namsame wa la sɩda fãagb lame wa sɩda fãagb lame rẽn kɩ tɩ hadis wa yeme min hadis Sufyan min hadisi Abi Sufyan لما سأله خرقل أبي سفيان خرقل هو سوق هذا وين النبي مزو خرقل يعني أرومنا با سكا أبي سفيان يا بما يأمركم محمد نبلا محمد سغني يamba لا أبو سفيان يلي يأمرنا بأن نعبد الله وحده ولا نشرك به شيئا محمد سغندا تندو ni tũ Wẽnnaamã yentã la lagem Wẽnnaam ne bũmb ye wa natruku ma yaqulu abauna la tõnd bas bũmb ne tõnd saamdãmbã sẽn da yetɩde kɩflmã la lagem n taara goama d bas rella wa yamuruna bisalat la neb n sagn tõnd ne pʋʋsgɔ wasidq la sɩda walafaf la yõ menga wasila la rom tõkre n sodg n sodg n sodg n sodg n kẽ la Abu Sufyan yeele la tɩ sã n ka mam sẽn ya yisde Abu Sufyan vɩɩmã pʋga Abu Sufyan istoora pʋgb na n wa yetɩ b yõka la ne zĩr-n-beeda yembre la kazabtu alayhi n da na n yaga zĩr n dogd nabiyaamã a sẽn pa tʋm la b sã n soka a togsda bũmb ne Wẽnnaam nabiyaamã sẽn sagn bãmb ne kɔa a pa wãdg n doglga ye. A pa wãdg n doglge Wẽnnaam nabiyaame. Gehezi helem bãmb b zɩɩlmã meng pʋga b kisga zĩr-n-beedo rũndã lislaam yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah kadhab ya pʋ-yagda yagd zĩr-n-beedo dɩk zĩr-n-beed n maan nug tʋʋm meng kae bãmba b zɩɩlem n pʋgẽ menga pa yagd zĩr-n-beede bade b rɩkame t'a yaa yãnde b sã n wa karema Abu Sofian taariha histoire pʋgẽ yeta a yaga daare yembde yaa yãnd n kõ yẽnda t'a tõdg zĩr-n-beedã maandgo n togs sɩda ya pa yẽnde wa del ãdem-biig gom sɩda a nafda fo menga a leb n yaa yiib zĩiga ne yamba dũni wã tʋʋm buudã fãa fo sẽn na n tʋm fo yaa commerçant fo yaa ned sẽn yaa tõn-tʋmda fo yaa lɛɛba fo wa tɩ yaa soab fãa yelle modg n yɩ sɩd soaba bas na n namsame fo na n wa paama yiib zĩiga den keta hadis le wayme Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam yeelame tɩ da ma yaribuka bas bũmb ne sik n be ne foom yaa ila ma la yaribuk n tog bũmb ne sik sẽn ka be ne fo fa inna sidqa la bãng tɩ ad sɩd yaa tumanina yaa yĩ-yõglgo ala ned sẽn gom sɩda la togsd sɩda a tara yĩ-yõglg kɔa bale rabeem ka be ne a wa pa yɛɛsdg a gomda sɩda a tʋmda sɩda la yaool yel walkadibu la zĩr-n-beed yaa ribatun yẽ yaa sik koe dẽn kɩ tɩ pʋ-yagda a pa tar yĩ-yõglg ye b sã n boala sẽn bɩ a yamẽ wã est ce que pa bãng yella la b na wa bãng yẽ yella kɔa t'a yaga zĩr-n-beedo donc a sẽn zĩ wã yaa pɛl n yek bal kɔa la sɩda yaa yĩ-yõglg n be be kɔa وين الحديث كان إمام الترمذي لا إمام النسائي يسا شيخ مقبل بن هادي أمل غلمي في صحيح المسند مما ليس في الصحيحين شيخ الألباني مما الغلمي في الإرواء الغليل. حديث ما نرتون جنبلا عدم بيغا ما يصير سبا يكون مطمئنا. فيتد نرسن تلين يغلغو وكويس بوا. فيتد نرسن تلين يغلغو وتوما بوا. Fo pa tar bõe fo pa tar sik ye sika be fo leb n pa maan wãna fo leb n pa miimde n yi ned koɛɛge ala fo pa miimde n yi fo koɛɛga ne ned koɛɛ kɔa bade fo n paam n gat sɩda fo yasa be bal kɔa nebã sẽn dat n na n goma soabã fãa b goam b na n wa paama fo sɩda zug n kɔa wala tog sɩda tʋm sɩda gad sɩda reeg sɩda bas neba tɩ b tɩ tʋb b sẽn na n tʋm tɩ b na wa paam fo n be wã wala kẽng dãmb balka la bota yeelame a tõnd na n le leb n bala a zagl sẽn da yeela bala yẽ bal la sɩda wala rẽ n kete ned fãa modg n gat sɩda la fo bas goamã sẽn gomda fãa nebã goamã la leb ka leb ka leb gat sɩda bala yase tɩ b na n le leb n wa paama fo beene kɔa ولي الحديث كان معنا لوتوني. لكن وانا من القرآن فهنا وأنا فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. وين يسون لبن بي وين نام لو بوري لا آية رمبا بوري ليم نام كونسيدا سيت وين نام غوم لوتو نبي ما غوم لوتو فسامبا كونسيدا ويا سوسو بولا فانا سيدرياسا سوسو تو مبالي كيتي اسوي رين ولا ما نفهم جل سيغل سونغو. رين كت حديث لو ويمي حديث عبد الله بن مسعود. يت عليكم بالصدق. مچنگ دي لمني تابن نسيدا. معنى إلزامو الصدق. تابن نسيدا. فإن الصدق يهدي إلى البر. سيدا أكن غدا من تقودي من غدي. وإن البر يهدي إلى الجنة. ما الغرمي كان غدا من تقودي الجنة. وما يزال الرجل يصدق. روبا نمبكن تقوه سيدا ويتحرى الصدق. لا بيهد سيدا ندتن حتى يكتب عند الله صديقا. حتى تقول سوين نيني أزغلي سيد سبا. وكفى به شهادة. يسكا كسيت. Sẽn wʋ ne yam kɔ fo paame kaset Wẽnnaam neng fo yaa sɩd soaba yã pa zũ-noog sẽn yaa bilf wa. Wa iyakum walkadib, fa inna alkadiba yahdi ila alfujur, wa inna alfujura yahdi ila annar, وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. Musdi lame ne zĩn beedo la y bãng tɩ ad zĩnim me a kãnegda n togda tʋʋm-beedo, tʋʋm-beed me kãnegdame n togd bugme. Rao pa na n bak n yagd zĩn-beedo n feesd zĩn n dat n yage hat tɩ b gʋlsa Wẽnnaam nengã zagl yaa zĩn-be neda. Ala zĩn-beedã menga yẽ menga zĩnnidame n tags sõma n gese yẽ sẽn na n yag to. Bala m sã n kẽngame na n yeelame tɩ wãna t'a wãna rɩlla tɩ sã n yeel woto tõe n bãngem leb n bao to yẽl bõe taharri tʋlg n kẽes tɩ b na n bao zĩn-beed n tʋg n yag zĩni la zaman kãngã n be rũnnã rũnnã la zĩni wala zĩn-beedo wẽnna maaned fãa yilla segl sõngo n tʋg n welg n yɩɩde tõnd nug n bãensd sẽn zãada zĩn-beedã tʋg n gubga ne yẽ fãa. Bala nina menga b sã n gom zĩn-beedã goama yẽ pa na portable wã mik yẽ menga la zĩn-beedã ma wala n bee yamma mika sẽn be n zĩig nina wã fo na n gũsa beene yaa yam sẽn na n zom bal la woto yaool n nan pa zome walla zĩn-beedo zĩn fas wẽnna maan fãa yɩla segl so ra kõ kibar kar saama yembre la ned yẽnna zĩn-zãneg n kõ n lill n baoola sʋka n ges fo be ne la t'a tog tẽ be tẽngã zagla yii sore n bee tẽngã zagla la yeela ayai mam ne fo wa tɩ le bao zabre le bao zabre bõe yĩng tɩ fo ne maam tɩ fo leb n mood maam le bao zabre portable zĩring wa yaa woto balo fo na n be tẽngã gilgde tɩ b sʋk fo yet fo yii sore t'a soaba yaool n lindame n get foo kɔ tɩ tɩ b nes lame a wẽesd mosã yẽesda la sũurã yike fo baara wa ne ne maam ne fo boond ma. Donc zĩn-beedo a pa malgde wẽna zãagd ne zĩn-beeda rel Wẽnnaam sagenda tõndo ya ayuha alladina amanu ittaqu llaha wa kunu maa alsadikin. Rɩ poorẽ tɩ Wẽnnaam yaool n yeel yaa ma kana li ahli lmadina pa sõm ne mandĩin dãmba ye ma yanbagi lahum pa sõm ne mandĩin dãmba yaa wa man hawlahum la sẽn karg n gʋb bãmba min al arabi n yi wetẽ arab rãmb ninsã sẽn tuubba yaa an yatahallafu nopa madiniya an rasulillah yi Wẽnnaam tõn tʋʋma ye an yatahallafu an rasulillah nopa madina n yi Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wassalam n pa yẽega n kẽng ne zablaag n wa wala yargabu leb n pa sõm me tɩ b maan beedo an yadinnu tɩ b maan beedo bi anfusihim nob mensã yaa vʋʋsem daab yĩnga pemsg raab yĩnga an nafsihi yɩ Wẽnnaam nabiyaamã menga yõorã ye alayhi salatu wassalam. Yãmb ra sõmba me n yi yãmb vʋʋsmã pa sõm me yɩ Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wassalam vʋʋsg zug ye la yãmb sõmba me n yi n dɩk yõ yãmb kɩse la rɩk a zẽgs n kɩse nabiyaamã fãagd yĩng kɔa sallallahu alayhi wasallam wala yargabu bi anfusihim an nafsi dhalika tɩ bala b sẽn togs woto wa yaa bi annahum ay almujahidin zuhaad zabdba neb ninsã sẽn tʋg n zabe zab-laagẽ wã yaa dhalik bi annahum la yusibuhum bade pa paamdb yaa zama'un ko-yũudo wala nasabun yaams pa paamdba wala mahmasatun kom me leb n pa yõog kodba sẽn na n komsba yẽ sẽn ne wala kẽnda yaa fi sabilillah Wẽnnaam sore yĩngẽ b lungem Tabuka rɩɩbã wa n saam tɩ saab sã wã bõe tɩɩsã vãto sãn da noe mode sãn da noe modame tɩɩsã vãada wãbd kɔ sora wogmame tɩ bo kõsd yogmã wã n pʋt koomã. Ne taab n yũuda rel pa kom n bil n paam sahaabsã ye ya kom sẽn sɩd ya kɛngã nebã sora zugu la neb mensã yaa preparame bɩ ned fãa yii ne a sẽn tar kɔ fo tara ki fo tara tamaro ned fãa yiime n kõ sẽn da yɩl n paam n soglg n kẽnd kɔ la laam ne fãa ay wa n taa sokba tɩ lebg zu-leese idan wala mahmasatun fi sabilillah wala yata'una b leb n pa tabgd yaa mawti'an zĩiga yaghidhu lkufar sẽn na n yigs kɩf-n-dãmb sũyã a yugdibhum sẽn na n yigs kɩf-n-dãmba sũyã wala yanalun b leb n pa paamde min aduwin n yɩ ne wala bɛ nailan paango ne wala kʋʋbo ne wala b yõka t'a ya yãmba illa kutiba lahum bihi rellame tɩ b gʋlse n kõba ne tʋʋm kãngã yaa amalun salih tʋʋm sõngo a paamda bõe b paamda yel-sõmde ne bũmb nina b sẽn maan wãna b sẽn tʋma ba dee yẽ wa ya bõe asar ya vũuna b kẽna vũuna biisã la wotone n kɔ inna allaha la d bãng taad wẽnnaam yaa la yudiu ada pa yeebd yaa ajra almuhsinin maan yẽ dãmb keoore maan yẽ dãmba keoore rɩ poorẽ tɩ wẽnnaam leb n kẽng taoor yetɩ wãna wala yunfiquna zuhaad zabdbã me leb n pa yãkd n nafe zuhaad zabdbã me leb n pa yãkd n nafe nafaqatan nafa sagiratan sẽn yaa bilfu wala kabiratan wala sẽn yaa berre wala yaqta'una b leb n pa wãagde waadiyan kosode ne wala pɩʋg n kẽng la lebgre illa kutiba lahum rɩllame tɩ b gʋlsame n kõba illa kutiba lahum rɩllame tɩ b gʋlsame n kõba yel-sõmde ne tʋʋm kãnga liyajziyahum llah bõe ning tɩ wẽnnaam keooba ahsana ma kanu yamalun sõmbo sẽn yɩɩd bãmb sẽn da yɩ n tʋmda hadiisẽ wa hadis Anas bin Malik radiyallahu anhu a yeelame tɩ wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam yeelame yaa inna bilmadinati bãng tɩ ad bee mandĩin pʋgẽ wã yaa la rijalan rap n be be ma sirtum yãmb pa kẽne masiran kẽnde wala qata'tum yãmb pa wãage wadiyan kosore ne kẽnde illa kanu ma'akum rɩllame tɩ b yɩɩme n lagem yãmba habasathum al-udhr la padãng n maan wãna padãngã n pagb tɩ b be madina yã wã wilgda bõe al-ikhlas niya sõngo rap n pa madina n pa kẽng tabuka ye la sahab sa sẽn be tabuka sora zuga b sẽn kẽe zĩig ning fãa b yama bee beene b sũ-bila lagem b la beene tɩ bãmb me sã n da tara la laafee n na n kẽne lagem sahaabsa bãmba ne bãmb fãa gilli wẽnnaam yolsga gubgda fãa gilli yel-sõm pʋgẽ kɔ b pa yaa nin sõnga la woto ma sirtum masiran yãmb pa kẽn kẽn ye wala qata'tum wadiyan yãmb pa wãage ko-sore sẽn pɩʋʋg n pasg n looge illa kanu ma'akum rɩllame tɩ b lagma yãmba b lagma yãmba ne bõe b nin sõnga wɛ bala b sã n da tar la laafee b na n lagma yãmba b sã n da tar la tõogo b ra na n lagm n la yãmba b sã n da tar la pãense b ra na n lagm n la yãmba habasathum l-uzr bõe kɩ tɩ b pa yi padãng n be neba nin sõnga la woto hadis le way me hadis Sahal ibn Hunayf tɩ b sahih muslima pʋga wẽnnaam nabiyaam sa sallam yeelame tɩ wãna man sa'ala allahu shahadata ned wã ned sẽn kos wẽnnaam shahada shahada maana bõe kũum wẽnnaam yĩngo ala ned wã ned sẽn kos wẽnnaam shahada kũum wẽnnaam yĩnga bisidqin ne sɩda ballagahu llahu wẽnnaam na n taasa a soaba manazila shuhada zuhad zabdba zagse wa in mata ala firashihi bata soaba sã n maana kaalmã pĩigãaga zugu yã wa ya bõe al-ikhlas nin sõnga nin sõngo bato sã n gãanda pĩigrã zugu n maan kaalem. Nin wã sãn da malgame tɩ fo kosa Wẽnnaam shahada yẽ sɩda, Wẽnnaam togd n dɩka foom n tʋg n fao jihad zabdbã bõe aljanna pʋgẽ kɔa. Wala Khalid bin Walid rãmba, Khalid bin Walid zab bʋg la a zab n pa kos Wẽnnaam shahada ka be la maana kaalem ye a pĩgãara. Hadis kãngã nafda Khalid bin Walid ballagahu Llahu manazila الشهداء وإن مات على فراشه. المنا ملغر أنيرم با على tõnd me pa zĩnd ne wakatẽ sahabsã wakatẽ pa zĩnd be la tõnd me sã n dɩk a nie sõngo na n sõng Wẽnnaam nɩɩna, Wẽnnaam dɩkda tõnd me tɩ fãoog neba d tʋg n paam taaba ne nin sõnga kɔ. Wala rũndã wã tẽeg nin bãmb sẽn tẽegã ka leb n be ye lebga tẽeg nina sẽn yaa dalil dãmb tẽegre la arziaka, ala la arziaka yãk arziaka n sõng Wẽnnaam dĩinã tɩ b taas Wẽnnaam dĩinã ya jihaadi. Wẽnnaam sã n yolsame tɩ f tar bãngde tɩ f rɩk b bãngda n sõng Wẽnnaam dĩinã tɩ kẽng taoode la f vẽeneg Wẽnnaam dĩinã ne Wẽnnaam yemsã yẽ me yaa jihaadi. Yã wa n be rũndã jihad bilhujja, jihaadi ne dalil dãmba, ne dalil dãmba la arzɛgs nins Wẽnnaam sẽn maan wãna Wẽnd sẽn yols n kõdo rẽ poorẽ tɩ Wẽnnaam yaool n yetɩ wãna wama kana almuminuna pa sõma ne mumin dãmbã ye. Wama kana ay ma saluha almuminun pa maneg ne mumin dãmbã yaa liyanfiru kafa tɩ fãa na a taab n wɩdg n yɩ n lagm Wẽnnaam nabiyaamã zab-laasẽ wã ye zab-laasẽ. Ayat kãngã bãngdbã tara teesgã yiibu kaane rẽenemã pa sõma ne mumin dãmbã pa zemse sãli wɛɛngẽ ne mumin dãmbã tɩ fãa lagm taab n yi ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam n tʋg n be zab-laasẽ wã ye. Rellame tɩ b paame zãma bilfu sẽn na n zĩnd yeene sẽn na n zĩnd Madina ne Wẽnnaam nabiyaamã n deegd sãri wã bãngre tɩ d sã n fasemda gomda n wilgame tɩ lislaambã sõmba me n pʋɩ taaba bãmba be jihaadi zĩigẽ tɩ bãmba be bãngr baoob zĩigẽ tɩ bãmba me be kaad n get lislaambã zu-loeese sõmba me n pʋɩ zu-loeesa tɩ fãa sã n lagem taaba la Wẽnnaam dĩinã yaool n na n paam pãnga n kẽng yell pipi teesgo bãngdbã sẽn tees ayɛra yaa woto ما وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر سان لمكل لمتي زما من كل فرقة سيسول فاجلي بود فاجلي منهم أبويا طائفة زمان ننزل بين طائفة يا زمان زمسي ليتفقهوا في الدين النظام سوين دين فهمه ولينذروا قومهم لبوس بودو إذا رجعوا إليهم تبساوى لبغوا أبنينيا لعلهم بلنينا يحذرون. أبنا ما نقول سبو إن يبو من وين نام سنجدني لوين نام سنحرم بمننا ولل بيبي تسرا لوتو بيبي تسرا يا سما ويل غيبو بامبا تشنجي هادي تبامبا زين مبوين مبو فهم ne Wẽnnaam dĩinã maane sẽn paas yiib n soab mosã bãmb wilgame wama kana almuminuna liyanfiru kafa zãma nina sẽn yi n kẽng zab-laagẽ wã yaa zãma kãng bala la b sẽn wilge falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin pa ne ba taabe ba dee zab-laasẽ wã mosã bãngr n be be b sẽn na n tɩ rɩk Wẽnnaam nabiyaamã nengẽ sallallahu alayhi wa sallam zab-laasẽ wã kɔ zabra menem la Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn zaba to b na n tʋg n paama bãngre ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam tɩ b sã n leb n wa wa buudẽ wã mosã bɩ b rɩk n maan wãna bɩ b rɩk n taas buudã. Tayb maana yiibã maana bʋgɔ n yaa sõma rẽnd bãngdba bee bãngdb sãnda sẽn dɩk rẽed n maana wã zãma wã pʋ yiibu wala pa sõmbe tɩ fãa na tag bala tɩ yals jihadi zab laagẽ tɩ ned ka be n na n karem dĩinã wã rẽn la d welge yiibu tɩ bãmba tɩ zab jihadi tɩ bãmba maan wãna bãmba bao sã-yi wã bãngre tɩ sãnda ne n tɩ sẽn kẽng jihadi wa yaa mem nebã bala bãmb n na n leb n zãmse sã-yi wã bãngre Wẽnnaam nabiyaamã nengẽ n lebg wa buudã wã maan wãna n wa taase bo relle sẽn vẽlgr kaane yaa rẽelem gomda zãma kẽng zab laagẽ wã tɩ zãma me zĩndi yɛɛne Wẽnnaam nabiyaamã taoore sallallahu alaihi wasallam n rɩk bãngre yẽn kɩ tɩ yãmb sã n ges nabiyaamã sahab sã mosã b yɩɩga taaba bãngd pʋgẽ wã wa Abi Bakar Siddiq yaa ne wala Abdullah bin Umar ne Umar bin Khattab yaa ne Abi Huraira yaa ne Abi Sa'id al-Khudri yaa yãmb sã n ges ned fãa hadis rãmbã mikdame tɩ b pa yembd kɔ bade beoe pʋgẽ sẽn da yaa commerçant tɩ b commerce soglb lame tɩ b hadisa paagã pa yʋʋsge be pʋgẽ sẽn da zĩ n pa tar pʋʋgo pa tar koosem wa Abi Huraira rãmba bãmb bala zĩig ne Wẽnnaam nabiyaamã bala beo sẽn vẽeg fãa bãmb zĩig ne ha tɩ wĩnnig tʋlwe sã n pa kũun wa tɩ Wẽnnaam nabiyaam yãk n kõba ahla sofa hadis rãmb tusa nu la zaka yẽ a yembre yẽ yɩ saabsã fãa yɩ ne hadis ba yẽ tara weer wa n tõe n bao bãngde tɩ Khalid bin Walid hadis rãmb pa wa we bõe kɩ tɩ hadis rãmbã pa wa we bala Khalid bin Walid yaa zab-zabda yẽ yaa jihadi wa zab laagẽ wã bala yẽ sã n looge yaa yʋʋma n pa wat ya foto bala yaa b tɩ paka n tʋg n paka n tʋg n pak kɩ tɩ yẽ hadis rãmbã yaa wãna hadis rãmbã pa wa wa pa na yẽ hadis rãmb yaa wʋsgo tɩ be tɩ Khalid bin Walid n wa ne ma yẽ pa zĩ wɛ la neb ninsã sẽn zĩ wã bãmb tõe n paamame wa rel pʋɩɩme sẽn tar b bãngre zab laagã pʋgẽ bãmb be be lame sẽn leb n tar b sẽn wã bãngre bãmb me be be lame b bãmb zĩig ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam bo rel ayɛd kãngã koɛɛ-koɛɛga bee pʋgẽ yaa fadlu al ilm bãngr yillem bade Wẽnnaam sã n kõ yam bãngre a kõ la neer tɛka man yurid Allahu bihi khayra yufaqihuhu fi din wẽnd sẽn tʋlg yam nin fãa ne neere a fasemda la dĩinã yɛla sã n fasem dĩinã sa ay Wẽnnaam yol soslame kɔ a kõ f la neer ka tɛka a maana wa lebende yeelame tɩ wãna man lam yurid Allahu bihi khayran lam yufaqihuhu fi din wẽnd sẽn pa tʋlg yam nin ne neere a pa fasemda dĩine wẽnna maand gũudum ne rella kɔ wala pa fasemda dĩine ya faoob bala faooda yaade gomda yaade tʋmda yaade a yẽ wã pa tagem sõng kɔ wala pa tagem sõng ye la nina yẽ be be lame t'a bãngdã pa wao ye wẽn ka kõ sẽn wã bãngde la Wẽnnaam maana la segl sõngo t'a yaa kelgda n pʋgd n kelgd n kɔ n tar yõ kom menga ne dĩinã masaala kɔ ba dee kelgdame la pʋgd bãngdb kɔ la nina soab pa woto wallahi nina soab ya mosɩ b yen yee bal kɔ kota Wẽnnaam wẽnna kãnegd fãa gelle wẽnna lokod bãngd sẽn yaa bãng nafa idan falawla nafara sã n la mik n lame tɩ zãma nafar yaa zãma yembd n tɩ tãag wa way min kulli firqatin n yɩ zãma fãa aw sul fãa minhum b pʋgẽ yaa taifa zãma n be be sẽn yaa bilfu zãma n be be sẽn yaa bilfu liyatafaqahu fi ddin sẽn na n tog n bao dĩinã bãngde liyatafaqahu maana liyataallamu mun ninga tɩ b zãmse Wẽnnaam dĩinã n fasma sõma walyundiru qawmahum la b leb n buuse b buudu ida raja'u ilayhim tɩ b sã n lebg n wa b nengẽ b sã n wa lebge n wa b nengẽ bõe yĩnga laallahum yahdarun bõe yĩnga tɩ b na maan gũusgu n yɩ yɛl ninsã Wẽnnaam sẽn gẽede yɛl ninsã Wẽnnaam sẽn gẽede wa lagm n taade wa keflem wa bɩdaa la zĩig n pa rella tɩ bugsba a zugu relle sẽn na n leb n tʋg n paas mosã aya kãngã zug mosã Imam Ahmad yãka yɛla yiib n togse sẽn be aya rã pʋgã yõod sẽn be be ya yɛla yiibu a rẽenemã yaa bõe a rẽenem ikhlasu niya fi talab al ilm adem bɩ sõm n yelga a niya bãngrã meng bao boeeng. Nia f malgra poore fo sã n paam bãngde sẽn be yaa fo modg mosã n dɩka n taas nebã mã rɩk n taase ad n biis sã n paam bãngre a sõmbame n dɩk n tʋm la a leb n dɩk n maan wãna n taase n kɩt bãngdbã yeele tɩ bãngdbã wa bao pipi yaa fo maan nia rafu ljahli an nafsik fo ratame n zẽk zɩɩlmã n yɩ fo menga nananda a yiib n soaba fo leb n zẽk zɩɩlmã n yɩ nabiyaamã poorẽ dãmba bad ned sã n paam bãngd yaa la pa rɩk n taase bãngdã yõodo fo sã n kareme n paam Wẽnnaam dĩinã vẽenem n paam bãngda leb f zak n bal n tɩ kals na wẽn zĩ n pa taasda yaa yõoda yaa bõe pa tar yõodo wa bad ka wa Wẽnnaam yeem tɩ wãna liyatafaqahu fi ddini waliyunziru qawmahum iza raja'u ilayh sãn kẽng bãngrã weoogo sã n tɩ paam bãngrã pa yetɩ fo wata n kal na wẽn zĩ f zak n bal ye la ya fo yik n taase ya fo yik n sẽb sʋk n taase wẽn bãngdbã taasgã rũndã rũndã ya wajib nina Wẽnnaam sẽn doglba ya wajib ning Wẽnnaam sẽn doglba ya neb sãn da koamã neb sãn da saam dãmba neb sãn da yaab rãmba neb sãn da yapa b sẽn yi welgdã n tɩ bao bãngdame n paama wã b sã n wa ka b pa na n zĩnd b zagsẽ wã n kalb na wa ye la a budda b na n taasem la taasga lebga tɩla b na n taasem n me baood b meng yɛy ne Wẽnnaam nengẽ wa bala bao b menga Wẽnnaam nengẽ la yẽ tɩ bãmb me tɩ paam pa ninga Wẽnnaam taoor alkiyaoom daare d taasa d bãngda a yõoda la rella kɔa fo rɩk n tʋm la fo leb n dɩk n maan wãna la fo leb n dɩk n taase rel yẽ wa yaa yõodo sẽn leb n be ayɛrã pʋga Imam Ahmad bin Hanbal sẽn togse kota Wẽnnaam Wẽnna reega d fãa yella tuubugu Wẽnna yaaf d fãa zunub dãmba Wẽnna na fasmd Wẽnnaam dĩinã Wẽnna lokd bãngr sẽn yaa bãng nafa Wẽnna zãagd ne wẽng buudã fãa gilli Wẽnna zãagd ne no-koɛɛmã Wẽnna zãagd ne yel-gẽte Wẽnna kell n paasa d fãa gilla vẽenem bo relle rũndã karengã na n yɛlsa ka Wẽnnaam sã n gʋd n taase talat sẽn wate tẽne wã sẽn wata la d na n baas surat tauba ala ayat d yɛlsa ayar 224 ayar 214 insha Allah.